Hello guys, rimchaksomo sakantikon, ia angni gitalgipa video-na Jonseng FF ni YouTube channel-ona nikemina. Da·alde ian BR Dada mo, Dada nakgipaming aro ichi angni YT kal·na gita am·engane. Ripengrang na·song video-ko bone niangbo, sani sani gameplay ka·sopatamo. Indakemina ino Dadani channel donga aro ani YT-ni channel donga. Bisong sakgnini link-ko anga description box-o on·atna man·jok. Jekon na·song bisongni channel link-ba napaemina subscribe ka·atbomo. Na·song nimangmangainabe A·chiknamo. Indake angade na·songni gameplay-ko ra·bagenchim ong·oba link-ko on·chapskaenga arobo na·songba reaction ka·kan changjangade changgija reaction ka·atbomo. Indiba na·song reaction ka·kana gimiksa reaction ka·emo. Na·songba sani sani gameplay-ko ra·bako nisona sika nisoaibone. Angni gameplay anga da gimiknikon gameplay ga·sukalgipa, ga·sukalgijakoba anga upload ka·enga, reaction on·atengamo. Na·songnaba dakchaka gita pil·samo, alamala saksa sakgni subscriber-rang re·angoba ian baitan na·songnaba namgnimo, angnaba namgnimo. Aro na·song angni subscriber-rang gimikde re·angjanaba donga, bang·ede re·angjanaba donga, indiba kema ka·aibone. Tekona bisongni gameplay-ko na·song da·o joljol niangbejokmo. Start ka·dengjok da·o. Atcha, ino first-gipa round-ode ian. Are, aganan aganrapja. Aniang YT-nin headshot-ko watachim indiba aniang YT-kon skang ichi gosuna man·jokmo. Ichi bichiba headshot nanggrikatjok indiba Dada ingipa an headshot kal·emende ra·angchingjok first-gipa round-kode. Gnigipa round-oni mil biapo dakgrikengjok. Da·ode ichi Dadani gameplay-ko niaskanamo, da·si aniang YT-ni gameplay-ko niatachim indiba nisrapjajok, rikangaming direct tilpakaijokmo. Ino Dada ingipa da·o headshot kal·e mesoktaina man·genma. Ian guild leader-sane. Guild leader-sa uan, Dada ingipade. Oh, body shoot ka·siatjok ino Dada ingipa. Sarakengani kal·anirang. Round gni man·bajok Dada ingipa, da·ode aniang YT-ni gameplay-ko niaskanajok an·chingde. Oh, movement ga·su, wow, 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 wow. Movement ga·subatjok aro kal·ani tricks-rangba ga·subatjok. Oh, headshot kal·ani comeback ka·jok aniang YT. Wow, movement-rangba ulul double dak play sak well play kal·atengamo. Movement-rang ga·su aniang YT-ni movement-rang. Mijao kal·ana bate gameplay ga·subatjok da·o. Aniang YT, Desert Eagle-chino try ka·engchim, headshot kal·na gita. Score-ko apsan ong·atna man·genma aniang YT-no. Oh, shotgun-chi jump headshot, jump headshot. Oh, bai. Headshot nangchakpile watchokmo, jump headshot kal·achakna changa aniang YT. Bapre, movement baksamo jump headshot. Aniang YT, aniang YT. Wah, kal·enang bilongen silenga. Ino mai rokom gen, da·oba jump headshot kal·na gita aniang YT try ka·tengamo. Jump headshot kal·enga, bapre, sile sile kal·e mesokenga. Silaiko ra·am baksa bildu aming headshot kal·aming dakemo. Aro bildu emna shotgun-ko headshot kal·atengachim indiba nangatkujenga. Bildu bildu emna guatengamo. Silaiko ra·emingnade guatgen aro ino jak watgen aro gun change ka·gen dakemo ga·suenga aniang YT-ni gameplay. Ichi Dada ingipani gameplay-ba ga·sua. Oh, aniang YT-no mai ong·jok. Saobarang call ka·takonmo. Jaman agan antla, iamo call ka·changa ine mona. Da·ode ianode aniang YT-ni loss ong·jok. Da·o call ka·ani a·sel mo. Score apsan ong·achim, indiba ichi score batangainok. Sakon sakon amgenchim ma·sijajokmo, indiba Dadaba inoba indikin ini dongsoejok, bojajok bebamo. Da·o ian, da·oba ian silai man·taibajajok. Are, Groza X. Oh, Groza-chi one tap, one tap guenga. Silai on·jengakon aniang YT-na, silai on·ode namgenchim ge·sako, Dada ingipa. Groza-chi one tap kal·enga. Oh, headshot, are 140-ni headshot nangachim. Groza-chin pongsa pongsa watenga ripengrang, aiao. Da·o ino try ka·tenga. Nokning ong·sajok man·dikjokmo nokningode. Da·ode sawa score up ong·taigen. Aniang YT comeback ka·na man·genma Groza X-chi guengachim one tap. Ibo man·kujenga. Oh, bai. Dadan da·ora one tap guatjok. Bapre. Dadani channel-ko na·simang re·ange dakchaketbomo. Dadan bani channel-ko YouTube-ode maiba dake nokon MR Burston FF dake donamo. Ui. Oh, jokise joka jokte aniang YT. Drop ka·rakon joksim. Drop, drop. Wow, jump headshot, jump headshot, jump headshot. Ga·suple silple gue mesokna man·genma bia. Movement baksa, jump headshot kal·enga, wow, headshot nangchim siangja. Are, indiba Dadasa. Ga·suple headshot kal·angjok da·o batai. Round bongade man·bajok, Dada. Da·ora mai rokom ong·gen. An·chi bang·janimo medikit cha·engjokmo. Indiba medikit cha·amdingko mesokjajok. Woodpecker-chi try ka·enga. Round bonga ong·jokde. Ai, da·oba glue pack ka·taijok. Oh, ki·sang sudimtrakengamo. Saso dataijok. Sako sako headshot. Are, body shoot. Dada ingipa body shoot ka·batengane. Body shoot ka·na nangana, mena an·tangba body shoot nangataia, an·tangba body shoot gameplay nakdakaimo. Hacker-rangsa joljol headshot kal·na man·a, hacker ong·gijakbarangde. Body shoot ka·tela nangaia da·ning mo. Angni kurangrang dingtang dake. Ore jump headshot Aniang YT. Wow. Ino maiko angni betbet mitingrang maikisa disturb ka·jok angni betbetarangko mo. Jump headshot kal·ajok Aniang YT, comeback ka·jok round gittamde. Dadanikoba ichiba round-ko angjok. Aniang YT inoba da·oba jump headshot kal·taiengachim. Jeman anga nikna man·kujaenga. Sko tengona raso gona mengmo. Jump headshot kal·na changa Aniang YT. Bapre, gameplay-rang ga·subatjok mo. Skangna bate top ong·bajok. Skango bini namboko nielguani somairangode nakplede tarakade tarakade inoba indiba da·oni gameplay silbatamo skangna bate. Angni mikronchi niani kritis. Angni mikronade da·o silbate nikjok bini gameplay-ko. Mijarangode bia GT ong·e siljachim gameplay. Da·o silbatjokon practice ka·enga, songo ong·ani practice ka·enjokon. Da·oba Aniang YT-an headshot kal·emnade full round comeback ka·enjok nibo, ramram player-de ong·jajok Aniang YT. Bini round gni ong·on round bonga ong·jokchim. Bini round gittam ong·on round dok ong·jok Dadangipa. Da·o iko comeback ka·na man·genma round dokona Aniang YT. Oh, headshot kal·atongmo, body shot-ma nangchabanga. Round bonga comeback ka·jok nibo, ramram player ong·jajok. Ba, na·song nigi comeback ka·na man·genchima sakobarang. Aro chiba Dadangipa player-ba ga·suasa. Noob ong·jachiba, pro ralasa bisong sakgnian. Ini kride comeback ka·na man·jawakon. Anga iko chanchijokchim. Indiba round bongade comeback ka·jok. Indiba Dada da·oba headshot kal·na gita nisuengachim. Indiba headshot nangatjaenga. Body shoot nangenga. Woodpecker-chi headshot kal·na try ka·achim nisuemna. Aniang YT sli sli rush ka·e goemo beba. Ichiba ichiba. Ga·sua kal·ani gameplay-ni sakgninikon sako jegen. Ichiba movement ga·sua, ichiba movement ga·suamo. Aniang YT indiba jump headshot kal·na gita changa. Aniang YT, Aniang YT. Dadangipa headshot man·genma, Aniang YT headshot man·genma? Are, Dadangipa da·oba gilip hack ka·taijok. Wai, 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 wai. Dadani gameplay-ko nina man·chinmo. Nibna MR Barston FF dake dona bide. Is. Wai, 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 an·chi mangjajok. Wow. Zone-chi bilna pligota Aniang YT-an. Round dokona comeback ka·jok ripengrang. Ramram player ong·jajok, na·song indake kal·a ta·raka gandako comeback ka·na man·jawamo ramramde. Aniang YT oisa comeback ka·na man·enga. Bini gameplay dingtangmancha ga·sutela. Degene bisong sakgni channel-kon subscribe ka·atbo. An·ching A·chikska A·chik ong·enamo. Bapre, ino Aniang YT amna gita try ka·enjok. Mairokom ong·gen, ichi Dadangipa namanggenma? Aniang YT amgenmamo? Gil leader-sa uchide. Ramram ong·ja. Ayau, sao ke pur ka·ere. Number gitar. Oh, headshot kal·emna Aniang YT-an game-kode finish ka·atjok. Aniang YT-an amna gita man·a nibo. Round gnioni comeback ka·ba Aniang YT round sniniona kingking. Bapre. Ramram player ong·jajokna ripengrang. Degena da·ode video-de iasan mo. Na·song namnikgenchimode like, share aro subscribe ka·atbomo. Don't forget like and subscribe.